hidup, bilamana di dunia itu hanya bukan hidup, tapi di'-odi'ân, dhup-hidhupan dhiyâ. Ma' ngoca' dhup-hidhupan, di'-odi'ân, jhâ' rèng ongghâ toron è dhunnya nè. Sehat lagghu' la ghering. Bhender? Jhâjâ can ollè sataon la tadâ'. Mèskèn can nèka madâ nèng-onèng la soghi. Poko'na sè nèka. Aobâ, aobâ, aobâ. Mon nèng akhèrat, bhunten. Terros bertahan. Napa ghulâ bân empèyan sè bertahan nèng dhunnya, jhâ' ta' bertahan? Kesehatan ta' bertahan, raddhin empèyan nèka ta' bertahan, ghântengnga ghulâ bân empèyan ta' bertahan, fisik ta' bertahan, soghi ta' bertahan, paghâr ta' bertahan, mèrèng, Pak. Bhender? Padâna mosèman, Pak, bur-lebburanna na'-kana', jhâ' ta' bertahan, jhâ'. Padâ bân bur-lebburan ngono. Ghulâ enga' lambâ' mosèm mano' sè cè' larang ngono. Can orèng sè koca' labet, ro. Adâ' la. Ghulâ enga' lambâ' bâdâ bâng-kembhângan nyamana antorium. Enga' ghi? Obo, jhâ' bânnya' orèng sè ajâgâ antorium, antorium atako èkèco' malèng. Bânnè sapèna sè èjâgâ, kembhângnga jârèya sè èjâgâ. Mangkèn èberri'na bânnya' orèng ta' endâ'. Èngghi. Marè sè nèka, marè sè nèka la mosèm sello', Pak. Obo ghâjâ' akèk. Ghâjâ' paèsan ètèk-tèk bâdâddhi akèk. Oh, ongghuwân bâdâ. Bâdâ. Sampè' dâlla è blender, ro aghâbây dhibi' dâ' iyâ akèk dâ. Bhender? Adâ la. Sampè' dâlla rèng-orèng dâlla sampè' along-kalong nèka akèk, nèka bânnya' sè nèka. Wani sè nèka. Èngghi kan? Bânnè asello' nèng sèttong, Pak, bânnya'. Nèka bânnya'. Oh, ini ta' bertahan. Ta' bertahan. Makè mèrèk ka kodhung empèyan gini. Sè abâ-obâ. Bhender? Makè HP. Jhâ' lambâ' palèng mapan Nokia. Wo, mon Nokia orèng di Nokia rè ghâghâ la. Adâ' la èlang. Adâ'. Bâdâ lambâ' HP nyaman Siemens. Ghulâ andi' partama lambâ' sè not-not Siemens. Andi' partama ghulâ alhamdulillah abhâjâng tarawè bâkto ghânèka ghulâ ngimamin. La dâ' budi tangghâl 15, Pak, ghulâ ta' konot. Witir ro, witir ta' konot. Kan bâjâna konot 16, ghulâ ta' konot ghulâ. Enga' ka HP. Apa sè èkaènga'è? Bânnè, èdingngaghi ghulâ. Bânnè kèng cè' bhungana andi' HP. Mèkkèr dâ' remma carana mècè', dâ' remma carana memprogram. Pas ghulâ mellè pulsa partama, sala mècè', adâ' tompes pas pulsa. La ghânèka ghulâ lambâ'. Mangkèn, la HP jâ-rajâ la. La kata-kata tèpak rè. Mangkèn la, wah, pokok, mon sè anyama dhunnya, abâ-obâ. Bhender? Sepeda motor, mobil, mangkèn nèka, can maghâghâ' bânnè merek anyar. Lè, la kalowar sè anyar polè. Mangkana nèka mon èro'-toro' ta' ghellem marè. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kehidupan dunia itu, semua yang ada itu adalah kesenangan yang menipu. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ghuru sasembhâ'ân, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ ghuru atè sè ampon soddhi abimbing kaulâ ajunan, tanpa terkecuali, wabil khusus khadim Majlis Sholawat dan Dzikir Riyadhus Shalihin, èngghi ka'dinto Gus Rosi, sè molja Ketua Takmir Masjid Wali Songo beserta segenap pengurus, sè malem samangkèn mabâdâ pangajiân tanpa judul. Nèka kan? Pengajian umum kan, ndak judul aja napa nih. Dhâddhi napa haul, napa syukuran, napa salameddhân dhisa, napa menjelang tahun baru Islam. Dhâddhi marèna kaulâ apidato napa'a bhâi, jhâ' ghiri-ghiri, ndak judullâ nèka. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja para pecinta Nabi, para pecinta Rasul yang tergabung è dâlem majlis mubarak malem mangkèn, kita berzikir, kita membaca shalawat sareng majlis tercinta Riyadhus Shalihin, malar moghâ tettepa istiqomah. Sèngghâ kaulâ ajunan tetap dibimbing rohani kita oleh Rasulullah. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan memanjatkan rasa puja dan puji syukur ka hadirat Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Sè ka'dimma, kaulâ bân ajunan malem mangkèn tanpa dipaksa, apalagi terpaksa, dengan suka hati, dengan gembira, kaulâ ajunan apolong è majlis ka'dinto. Kèng terro maosa shalawat, terro adzikkèra areng-bhâreng, sèngghâ kaulâ bân ajunan pangarep pola takdir along-polonga mangkèn ka'dinto bisa dhâddhi sabâb abâ' salamet neng dhunnya, abâ' salamet neng akhèrat. Karna pangarep ka'dinto para rabu, kaulâ bân ajunan bisa termotivasi untuk selalu melakukan kebaikan. Bilâ ampon termotivasi untuk selalu melakukan kebaikan, maka tantona kaulâ bân ajunan nalèkana alako bhâghus, arassa'aghi manissa alako bhâghus. Bilâ ampon arassa'aghi manissa alako bhâghus, maka can rèng Madhurâ, mato, mato, mato. Can rèng Indonesia, ketagihan, ketagihan, ketagihan. Can orèng sè lebur narkoba, sakau. Tapè sakau bânnè untuk sakau kalakowan jhubâ', tapè sakau alakowaghi kabhâghusân. Pelengngen mon ta' maca Qur'an. Pelengngen mon ta' maca shalawat. Pelengngen mon ta' adzikkèr. Samoghâ sapanèka. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tapè para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto tidak akan pernah merasakan manisnya ibadah bila tidak memenuhi kriteria-kriteria berikut ini. Sè mangkèn nèka, ghulâ ngèssèna pangajiân napa can ghulâ, pokok jhâ' ghir-ghighir jhâ'. Jhâ' ghir-ghighir. Apa-apa sè padâ pa' lagi dingngaghi. Mon ta' tarèma, ghântè. Kaulâ matora, bâdâ dhâbu dâri Imam Al-Ghazali, nokel dhâbu dâri Haram bin Hayyan. Ca'èpon Haram bin Hayyan, Syekh Haram bin Hayyan, "Al-mu'minu idza arafa rabbahu azza wa jal, ahabbahu." Orèng sè andi' iman nèka mon la kennal ka Allah, kennal ka Pangèranna, maka pastè cinta ka Allah. Jhâ' la kennal. Kan sampèyan bâ bânnya' ngoca', kalau tidak kenal maka tidak la. Jadi sayang itu akan tumbuh setelah kan. Kaulâ bân sampèyan èsoro cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, tapè ta' kennal ka Allah, ta' kennal ka Rasulullah, kalam fadhi, omong kosong, nonsen. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kodhu kennal ka Allah. Bilâ kennal ka Allah, cinta ka Allah. Jelas? Oke. "Wa idza ahabbahu," dan bilamana seseorang itu sudah cinta kepada Allah, "aqbala ilaih," pas ngadhep atèna ka Allah. Ngadhep. Padâ bân sampèyan lebur ka sèttong napa bhâi, atèna ngadhep, Pak. Ngadhep. È kanto sampèyan entar ka pangajiân, bâdâ sè kalebur, ta' rèng ser-ser sarè. Dimma rè. Ngadhep. Dhâddhi jhâ' ka orèng bhâi ngadhep, apa polè cinta ka Allah? Dhâddhi makè orèng nèka bersama-sama dengan orang lain. Orèng nèka para rabu, pas bâdâ nèng è adâ'na matana ka'dinto para rabu, can orèng èkaleburin. Tapè atèna ngadhep ka Allah, ta' maso'. Sè bâdâ nèka namong Allah. Oh, dhâr dâpa'a nèka. Sampèyan ka pangkat nèka dhâr dâpa'a. Du'aaghi Musleh dhâr dâpa'a. Arè ghuna bhântar, ya. Kèng ghun ghulâ nukil nèng dâlem kitab Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Terus kemudian, "Wa idza wajada halawatal iqbali ilaih," bilamana ka'dinto ampon ngaollè mangghi'in manis sè ngadhep ka Allah ka'dinto, la manis ngadhep ka Allah ka'dinto, "lam yanzur ilad dunya bi aini syahwah." Maka dia itu tidak pernah melihat dunia dengan pandangan syahwat. Orèng nèka mon ngabâs dhunnya kalabân pandangan syahwat, maka dia akan tertipu oleh dunia. Dia itu bukan ngatur dunia, tapi akhirnya dia yang diatur oleh dunia. Kaulâ bilân ghi' mellè motor pertama, mobil pertama, tapangghi bân sèttong kèyaè, pas adhâbu sanèka, "Sènga' Kè Musleh ghi, tompa' motorra, jhâ' sampè' ètompa' bân motorra." Tompa' mobilla ghânèka ghi, kowang. Jhâ' sampè' ètompa' mobilla. Maksodda napa? Mon orèng nompa' mobil, berarti ka'dinto mobilla ètompa', sret, èghâbây wasilah, èghâbây perantaraan untuk mencapai satu tujuan. Abâ' alako, betul? Alako terro abiaya na'-ana' sè mondhughâ. Abâ' alako terro abâlânjhâ'âna binè. Abâ' alako menyisihkan harta kita untuk èsombhângaghi ka madrasah. Sanèka kan? Ètompa' mobilla, sret, nompa' mobil, entar alako. Ta' kèr-pèkkèran, entar ngambi' bârâmpa bensin. Ma' boros bensin. Ta' sanèka, bhunten. Ghânèka nyaman nompa' mobil. Dhâddhi, mon orèng ètompa' bân mobilla, berrèt sakonè' la pelengngen. Boros sakonè' la pelengngen. Ghuru nyaman ètompa' mobil, bânnè nompa' mobil. Èngghi, kan? Mon ca'èpon istilah dân ghulâ, mon terro ta' boros, jhâ' angghuy. Ghântong. Padâddhi pettètan. Èngghi, kan? Oh, èngghi. Adhu, mon mèkkèrna ghânèka para rabu. Enga' ghulâ, andi' kendaraan. Pas mèkkèrna terro kodhu tatemmo bân sè jhâlân sè nyaman malolo. Ta' kèra nemmo. Jhâ' rèng sè nangghâ' pangajiân bânnè rèng kottha, apa ghun rèng sè dhisa? Èngghi, kan? Sè nangghâ' pangajiân orèng sè dhisa, sè cè' terrona orèng sè dhisa. Sè pedalaman-pedalaman, ghuru jhâlân pè'-copè', dem-gheldem, grep. Pas terro tatemmowa bân jhâlân sè man-nyaman. Oh, dimma. Wah, mèkkèrna mobil la polana nga' nèka, mobil nga' nèka. Ghânèka mon èpèkkèr terros, sampè' ka akhèr pèkkèran, berarti orèng ètompa' mobil la, bânnè orèng atompa' mobil la. Mobil la, bânnè binè la. Lalangkong iki, ya. Ko' mon jârèya ko' ta' tao, jâ. No, mobil, mobil, mobil. Istilahna apa? Abâ' ngator dhunnya, bânnè abâ' èator bân dhunnya. Karna mènabi abâ' èator bân dhunnya, akhèr dhunnyana maso' ka dâlem atèna, mènabi ampon maso' ka dâlem atèna, lebur talèbât, san la lebur talèbât, ka'dinto èkepkepna malolo, san la èkepkepna malolo, akhèr ta' bisa èpakalowar ghâni' sakonè'. Ma' dhâddhi kepentingan orèng laèn, jhâ' ka binèna jhâ' cerrèn. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Ghulâ lebur mon bâdâ rèng ngako kadhâng nèka. Berarti sampèyan para rabu, alhamdulillah. Tekka hajat. Malem mangkèn ka'dinto. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Pon. Lanjut. Dhâddhi ma' dhâddhi untuk kepentingan perjuangan. Jhâ' ka binèna cerrè'. Sabâ' lem-lebbâr dâlem mon. Lalangkong, Mas. Saporana ka'dinto. Abdhina jhâ' kèng taloccor colo' kan. Sabâ' nèng lebbâr. Sabâ' lebbâr dâlem mon. Dhâddhi, akhèrra dhâri sakèng cerrèna sabâ' lem-lebbâr dâlem malolo, sè binè' pas ngoca', "Dhu, wa' la noro' bân ri lamarina." Entar alandhu' èsambi lamarina. Entar ka pasar èsambi lamarina. Pas sè binè' pas ngoca', "Dhâri sassa'a lamari jârèya. Engkot-kot bân ko'." Ternyata ghi' ta' èsassa, la èyallè ka lamari sèttong. Bâdâ sè nga' nèka. Bâdâ. Bâdâ? Kaulâ mon cerrè' disiplin, monggo. Cerrè' disiplin nèka monggo. Artèna napa nèka? Dia betul-betul perhitungan. Satu contoh. Torèna Pa' ghulâ mellèya sepeda motor, Pa'. Jhâ', dinah ko' makè koco'a cerrè'. Nangès dârâ bân ta' èmellèyaghi bân ko'. Anapa? Jhâ' ghi' SMP. Mbok arapa YouTuber matowat rè kèna? Jhâ' rèng ghi' SMP, la mènta sepeda. Sokona kana ghuru mon ambu. Ghânèka para rabu ta' dhugghâ. Ghi' kellas sèttong, ghi' osa mamèrèng dâi. Dhâddhi ghânèka bânnè cerrè'. Bânnè cerrè'. Apa? Abâ'na ka'dinto memang betul-betul apa? Penuh, penuh apa? Perhitungan gitu loh. Cong, ko' bânnè cerrè', Na'. Ghu'-lagghu' mon la dâpa' bâjâna bi' ko' èmellèyaghi. Conto polè. Bâdâ rèng towa para rabu pas adhâbu, "Engko' aghâbâyyaghi bâ'na, Cong, roma, èssèna bâjâna bâ'na, kendaraan bâjâna bâ'na, ko' ta' ro'-noro' abhâlânjhâ la rè-nyarè dhibi'." Itu kan perhitungan. Maksud, ma' perhitungan sanèka dhu jhâ' ka ana'. Yâ, mon ghun tao abinè, makè sapa tao? Ghâllu, kan? Mon ghun, makè sapa tao? Pa ta' andi' tanggung jawab. Dhu jhâ' ana'na orèng la èpènta. Ana'na orèng la èsambi. Apa? Dhâ'âri. Bâ, bâlânjhâi. Bâ, mellèyaghi beddhâ'ân. Heeh. Ana'na pasakola, bâ biayaè bâ ngoca', "Jhâ' bâdâ eppa'." Bâ, eppa' la marè. Eppa' la marè masakola, eppa' la marè makuliah, eppa' sè makalowar dana untuk perkawinan la cè' rajâna. Apa bânnya' ompangna, Pa'? Bukuna tebbel sè èles-tolès. Arè marèna arè kerrep soguwân. Arè marèna kerrep peccotan. Teppa'. Eppa'na padhek-ghâleddhek bilâ bulân rè rajâ. Eppa'na patek-ngètek bilâ bulân rasol. Saarè kadhâng katello monyèna salon. Molaè dâri salon sabiyasa sampè' salon horek, dâro. Ngètek. Mon lambâ' bângèdhing monyèna speaker ghuru abâ-rabu, pas ngoca', "Kompolan dimma rè?" Kowa mon lambâ' jhâ' la kompolan yasinan, jhâ' kompolan monjiyatan. Dhâddhi mon monyè son pas ngoca', "Adhu, sapa polè makabin rè?" Dâteng soguwân lako rè, kowa. Sallè sogu, ghâruwa bânnè pas bhunga èberri' jhâjhân bân jhuko'. Andi' otang 50 jârèya. Heeh, 50. Saghâmi' modâ. 50 satèya maèn, la. Bânnè saghâmi', la. Heeh. Ghu-lagghu jân ka budi 100 jârèya. 100 ghu-lagghu jârèya. Mon pas saarè tello', 300. Allah. Nokangè nèng 75. Nokangè 75. Dhu, soguwân tello'. Dâ' emma' arè jhâ' rèng sèttong la ta' cokop. Allah. Abâ' ta' entara la marè ngonjhâng. Entar ta' cocok. Pas ngoca', "Dâ' emma' arè lèlè." Mayu mon buru. Iyâ, jhâ' rèng aparlo pas èka'-tekka'aghi. Adâ' rè'-marè'na pas notop labâng. Pas lampuna matè, la temmo buru. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Arè teppa' ka kalakowanna rè kana. Apidato teppa' ka kalakowanna sampèyan. Alhamdulillah. Ma' dâlla dâpa' ka soguwân sampèyan apidato, Kèyaè. Kan ko' la ngoca', jhâ' duyu-dulla. Dhâddhi dâpa' ka soguwân. Dâpa'. Sè pentèng ghulâ apidato bânnè nyam-ngaranyam bâdâ dalil. Apa èngghi? Sè matorraghi ghulâ ghânèka, nèka ghulâ nyambi nèka. Sampè' bâdâ juz-juz è kanto kan itu. Juz 5. Adhu, kana. Juz 4, halaman 296. Apa sambi bi' ghulâ? Kèngèng foto. Èghâbâyâ bahan. Orèng apidato rè padâ bân rèng wal-juwal loyo. Ma' sanèka. Mon ta' toman ngolak, apa sè èjuwâl? Dhâddhi ghulâ ngolak, pabânnya' ngolak, pas sampèyan pas terro ngèdingngaghi, terro ngajhiyâ. Dâri hasèl kolakan, bâjâlân. Paham? Sallallahu ala Muhammad. Pangoca', "Anapa kè ma' dâlla nyambi kètab sampèyan ma' dâlla anu?" Iyâ, jhâ' ko' èsyuting, yu. Arèya. Ma' sanèka, syutingan nè sè matadâ'ân bahan. Nèka ghulâ ghellâ' apidato è man-kaman èsyuting. Dhâddhi sampèyan ngèdingngaghi, syuting ngèdingngaghi. Arè mon pagghun-pagghun, dhu jhâ' la mangkèn sampèyan. Kabbhi bâdâ sè kabânta. Padahal sabânta soro apidato ta' tao jhâ'. Dhâddhi ghulâ nyambi kètab, sanèka lè. Nah, pon, lanjut. Dhâddhi bilâ ampon atèna ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, akhèrra para rabu, ka'dinto dhâri nyamana ngadhep, ledzat, halawa, di-budina akhèrra para rabu ngabâs dhunnya ka'dinto bânnè pas ngabâs terro. Tapè ngabâs napa? Ngabâs bahwa è dhunnya adalah bânnè terro. Pajhât la sebuah kebutuhan. Paham, bân? Laèn lo, Pak, Bu, terro bân sebuah kebutuhan. Mon terro nèka bânnya' sè èkaterro, tapè sebenarnya ta' èkabhuto. Kèng ghun la terro. Ongghuwân, apa èngghi? Anapa? Sifadda manossa nè andi' sifat nyamana lata. Orèng malao andi' rèya la terro andi'â kèya. Padahal ta' èkabhuto. Jhâ' rèng embiyan ghuru sè online-online ghuru ta' èangghuy kabbhi, jhâ'. Kèng ghun ghâdhârui, lepas mècè' di. Mècè' nona ghâdhârui mècè' di. Adhu, èpo'-tompo' è kamar ta' èangghuy. Kan berarti bânnè èkabhuto. Jadi kita itu ketika melihat dunia itu bânnè kèng ollè nafsu, tapi sekadar kebutuhan. Lagghu' empèyan ngakana, lapar. Ro kan dhunnya, mellè empèyan. Kèng mellè nasè', mellè bahan-bahan sè èkatana'a. Nèka nèng è pasar, bânnè kèng ollèna terro, tapè ollèna èkabhuto. Lah, sè èbâghi bân Allah, sè èparèngaghi ka kaulâ bân sampèyan nèka, bânnè sè èkaterro, sè èkabhuto. Ngartè, ngartè, ngartè? Dhâddhi bânnè sè èkaterro sè langsung èbâghi. Kan kalimatta Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti akan memberikan apa yang kita butuhkan. Dhâddhi, empèyan, mon ta-mènta ka Allah ternyata ghi' ta' èbâghi, ghi' ta' èparèngaghi, bisa bhâi sè èpènta empèyan ta' èkabhuto. Ghun èkaterro. Ghun èkaterro, kèng ta' èkabhuto. Jhâ' mon èkabhuto dhâng-kadhâng ta' osa pènta dâteng. Conto kasus. Terro ngènèng arèsan, dâlâi wâ-duwâi ta' lem ngènèng. Jhâ' ghun terro. Jhâ' ta' èkabhuto. Ghun terro, ro. Terro ngènènga, terro negghu'â pèssè bânnya'an. Padahal ta' èkabhuto. Lha, pas noro'a umroh ka Nyai Isa. Nyai Isa Rahman, noro' umroh. Ka PT Malika. San-mèsan promosi. Ya, ya arapa, dhi? Jhâ' sè ngonjhâng. Anèka, pas ngèrènga umroh mèyan ka Nyai Isa, Isa Rahman. Ngèrènga umroh. Lah, jârèya ta' osa pènta, la pas ngènèng kabbhi arèsan. Berarti Allah itu sangat perhatian kepada kita. Perhatian apa yang kita butuhkan. Ya, mon sè ta' èkabhuto, ghun èkaterro, èkaterro, bânnya'an ta' tekka hajhât kadhâng. Dhâddhi berarti kaulâ bân sampèyan nèka adu'a ka Allah malar moghâ tekka hajhât. Ter tekka kabbhi hajhât sampèyan. Qabul hajah, amin. Qabul hajah, amin. Qabul hajah, amin. Barokana sholawat, qabul hajat, amin. Amin ya rabbal alamin. Oh. Wah, tekka hajhât nèng. Marèn wah temmo nyettor. Siah. Lagghu' jâgâ tèdung wah bâdâ rèng noktok labâng. San lè bukka' wah nagi otang. Duh. Aduh. Bânnè qabul hajat. Nyok-nyok. Allah. Jhâ' rèng mon orèng la tekka hajhât, ghuru, para rabu la bâdâ bhâi carana. Èngghi. Pengalaman-pengalaman orang bâdâ bhâi carana, sèttong conto sanèka. Pas nèng-onèng orèng, ghuru, pas mimpin. Mimpin sanèka bân mon terro tekka hajhât, wah, entar dâssa, ikhwan. Bâdâ sanèka. San la entar ka kassa, pas ternyata pas èberri' du'a, pas tekka hajhât ongghu. Ta' rèng pas ngoca' ghânèka, "Bapak mau apa?" Mau umroh? Padâ iyâ, nèng. Bânnya' orèng. Mudah lo bagi Allah. Ma' dhâddhi ghun madhâteng pèssè. Jhâ' bâdâ manossa sè ta' andi' ayah, sè ta' andi' ibu. Sèra? Nabi Adam. Ndak punya ayah, ndak punya ibu. Kan Nabi Adam, kan? Lah, mangkèn bâdâ lap-mahèlap, Nabi Adam andi' eppa', kok jhâ', duh, ma' hèlap dâ' iyâ. Èngghi. Dhâddhi, Nabi Adam nèka tidak punya ayah, tidak punya ibu, jelas itu. Terjadi bâdâ. Bâdâ Nabi Isa ta' ghâdhuwân abah. Ummina ka'dinto ta' tomanè dhing-seddhing bân rèng lakè', ternyata ngandung. Ta' tomanè seddhing. Yâ, mon sè seddhing ngandung bânnya', Ka'. Bânnya', bânnya'. Bânnya'. Ta' andi' lakè kèng seddhing ngandung bânnya'. Bânnya'. Ollèna pas èbuwâng. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Ghulâ sampèyan ngomèla'a ka anḍârè ka sè dhâng-ngodâ, mon bu-ibu ta' kèra ngarala. Sè dhâng-ngodâ nèka, èdingngaghi. Sampèyan mon yu-rayu bân sè ako'-songko' nè termasuk sasongko'an rèya, rè kan. Yâ kan lakè' kabbhi rèya. Sebagian ghi' lakè' ka rowa. Sampèyan ta' osa termakan, ten. Pas ngoca', "Aku mau tanggung jawab." Adhu, tanggung jawab, dim. Mon jhât tanggung jawab, ta' rèng entar ka eppa'na sampèyan, pas èpènta sampèyan. Mon bâ maèn di petang-petangnya. Ella kebâ-sabâ kowa. Jhâ' bânnè engko' sè ngoca' wae budi, wa. Kan mon rèng tanggung jawab nèka terhormat ollèna, nè. La ilaha illallah, orèng nè mon tanggung jawab, atoro' syariat Islam. Wuh, tanggung jawab, toro' syariat Islam. Terhormat, nèng. Molja, ma' ta' molja. Jhâ' ghi' korang sabulân orèng la ghâridhu sè aghâbây jhâjhân. Ayo, bhender. Oh, sènga' bilân ghulâ ghi' kènè', ghi' neng Jatisari, jângghâwa Jember ghulâ. Mon bâdâ rèng bin makabin sè lakè' ghuru nyambi beddhung. Binè'an nyambi anor sadhâjâ ro. Aghâbâyâ tutulu. Apa ro nyaman? Apa? So'-sosso'. Binè'an nyambi so'-sosso', kè'-lakè' nyambi beddhung. Apa ghi' abit ro nè? Terhormat, lho. Ètolongè orèng. Sanna bâktona akad nèka bâ èrabuwi è kèyaè. Allah. Pas sè anu kor wah dâteng molaè ghi' lak-lakor. Paghi' awirid, paghi' bâdâ khotbana. Wuh, molja ongghu nè. Paghi' pamantan anyar. Wuh, paghi' tanang aro paghi' èberri' apa ro? Hina. Anu ro. Èberri' pacar ro. Aku, ya Allah, paghi' bar-ghâmbhâr nè. Èlukis. Sia, èlukis. Mangkana mon bâdâ rèng entar ka romana empèyan, ghuru, yo. Mon tanang lakis-lukis, ro. Romantan anyar, yo, sangoè. Si. Allah. Pas ghi' para rabu, pas ghi' bâdâ sound system-ma, man-kaman. Aduh, molja nèng. Yâ, mon ollè can saghellâ', thank you, Tan. Bâ-sabâ, ro. Duh. Ta' èpaso'è jherring la ontong. Nè, jhâ' rèng soro atoro' ka aghâma, ko. Malè terhormat. Enga' empèyan nèka mangkèn. Berada di majelis sholawat ngan, wah, terhormat. Dâri sakèng moljâna pangajiân, jhâ' empèyan bâ' ghântengan bhântar ka masjid. È dimma entar ka masjid agam-seragam nga' jârèya. Coba ta' kompak, jâ'. Wo, coba pangajiân, aro. Enga' empèyan nè. Wo, alhamdulillah. Coba sholawat, na kodhungan kabbhi. Congngo' ghellâ'. Salbut. Sè ghu ta' tao karo. Ko' bânnè tokang tebbhâk. Èng segghut ngataoè. Arè marèn jârèya la ngelto la. Kadhâng ghi' ta' dâpa' ka romana rucot. Bhender. Kalangkong. Lebur kaulâ bân kèrèng jujur. Alhamdulillah. Èngghi kan? Èng sènga' empèyan dâteng molaè maghrib ghellâ'. Èsa'en. Jhâ' kaloppaè. Jhâ' pas dung-matèdung. Jhâ' pas langsung ngèdhâ. Jhâ' pas ghi' ngoca' èpapolong bân tahanyut. Bânnè tahajjud, tahanyut. Tahanyut jârèya pas bâ'ân jârèya pas ngèdhâ ro tahanyut nyamana. Mon tahajjud kan, abhâjâng, tahanyut jârèya ngèdhâ. Sènga', tako' ta' ngèdhâ. Jhâ' jhâ' parcajâ ka alarm. Alarm amonyè patè'è. Ya, adâ' kol 6, Pa'. Apolong bân duha, Pa'. Ngastètè, ngastètè. Èlang sè ju'-toju' è majelis sholawat, ro. Majelis sholawat ghânèka para rabu ta' wajib, jhâ' bhâjâng ro wajib, ro. Apa jhâ' dâ' kan? Jhâ' maènan, jhâ'. Bhâjâng ghuru kalambhi, kalambhi nga' nèka-nèka. Mon nga' nèka-nèka bel-tambel, ghun. Masa sampèyan mon ta' andi' kalambhi abhângkang pahip tambel, apana sè tambel? Sènga' ghulâ maènga'a. Dhegghâl ta' napa, ten? Ta' ponapa èngghi, Gus Rosi? Ghulâ maènga' ngapa nèka? Apa èngghi? Tako' wah ghulâ sè lagghu' sala ya junallah. Matè pènga' bân sampèyan nuntut. Bâ ta' bâjâ mon. Jhâ' ghulâ ta' pènga' bân Kè Musleh, ko' apa? Ya, nyonyor aku. Bhender. Mas Teteh. Èngghi kan? Jhâ' bisa'a ghâruwa. Sampèyan hadir, Isya awal umpama. Yâ, mon ta' bisa, palèmana dhâggi'ân Isya. Malar moghâ dhâri parèngna kenceng. ولم ينظر إلى الآخرة بعين الفترة. Bilâ ampon atèna nèka ngadhep ka Allah, sama sekali orang itu tidak memperhatikan akhirat dengan apa? Fatrah. Fatrah ka'dinto rang-rang, tai santai, ghuru. Fatrah ini adalah masa, masa apa sih? Peralihan kekosongan tuh fatrah nyamana. Fase kekosongan tuh fatrah. Nah, dhâddhi kaulâ bân sampèyan mènabi ampon atèna ka'dinto iqbal dâ' ka Allah. Ka akhèrat ka'dinto iqbal jhughân. Kenapa? Karena dia memahami bahwa hidup di akhirat itu adalah sebenar-benarnya hidup, bilamana di dunia itu hanya bukan hidup, tapi dhi'-odhi'ân, dhup-hidhupan dhiyâ. Ma' ngoca' dhup-hidhupan, dhi'-odhi'ân, jhâ' ongghâ toron è dhunnya nè. Sehat lagghu' la ghering. Bhender? Jhâjâ jhân ollè sataon la tadâ'. Mèskèn jhân nèka madâ nè'-onèng la soghi. Poko'na sè nèka. Aobâ, aobâ, aobâ. Mon neng akhèrat, bhunten. Terros bertahan. Napa kaulâ bân sampèyan sè bertahan neng dhunnya, jhâ' ta' bertahan? Kesehatan ta' bertahan. Raddhin sampèyan nèka ta' bertahan. Ghântengnga kaulâ bân sampèyan ta' bertahan. Fisik ta' bertahan. Soghi ta' bertahan. Paghâr ta' bertahan. Mèrèng, Pak. Bhender? Padâna mosèman, Pak. Bur-lebburanna na'-kana'. Jhâ' ta' bertahan, jhâ'. Padâ bân bur-lebburan ngono. Ghulâ enga' lambâ' mosèm mano' sè cè' larang ngono. Can orèng sè koca' labet, ro. Adâ' la. Ghulâ enga' lambâ' bâdâ bâng-kembhângan nyamana antorium. Enga' ghi? Opo? Jhâ' bânnya' orèng sè ajâgâ antorium, antorium atako èkèco' malèng. Bânnè sapèna sè èjâgâ, kembhângnga jârèya sè èjâgâ. Mangkèn èberri'na bânnya' orèng ta' endâ'. Èngghi. Marè sè nèka, marè sè nèka la mosèm sello', Pak. Opo ghâjâ akèk? Ghâjâ paèsan ètèk-tèk bâdâ akèk. Oh, ongghuwân bâdâ. Bâdâ. Sampè' dâlla è blender, ro aghâbây dhibi' dâ' iyâ akèk dâ'. Bhender? Adâ la. Sampè' dâlla rèng-orèng dâlla sampè' along-kalong nèka akèk, nèka bânnya' sè nèka. Panèng sè nèka. Èngghi kan? Bânnè asello' nèng sèttong, Pak, bânnya'. Nèka bânnya'. Oh, ini ta' bertahan. Ta' bertahan. Makè mèrèk ka kodhung sampèyan gini. Sè abâ-obâ. Bhender? Makè HP. Jhâ' lambâ' palèng mapan Nokia. Wo, mon Nokia orèng dhi' Nokia rè ghâghâ la. Adâ' la èlang. Adâ'. Bâdâ lambâ' HP nyaman Siemens. Ghulâ andi' partama lambâ' sè not-not Siemens. Andi' partama ghulâ alhamdulillah bhâjâng abhâjâng tarawè bâkto ghânèka ghulâ ngimamè. La dâ' budi tangghâl 15, Pak, ghulâ ta' konot. Witir, ro, witir, ta' konot. Kan bâjâna konot 16, ghulâ ta' konot ghulâ. Enga' ka HP. Apa sè èkaènga'è? Bânnè, èdingngaghi ghulâ. Bânnè kèng cè' bhungana andi' HP. Mèkkèr dâ' remma carana mècè', dâ' remma carana memprogram. Pas ghulâ mellè pulsa partama, sala mècè', adâ' tompes pas pulsa. La ghânèka ghulâ lambâ'. Mangkèn, la HP jâ-rajâ la. La kata-kata tèpak rè. Mangkèn la, wah, pokok, mon sè anyama dhunnya, abâ-obâ. Bhender? Sepeda motor, mobil, mangkèn nèka, can maghâghâ' bânnè merek anyar. Lè, la kalowar sè anyar polè. Mangkana nèka mon èro'-toro' ta' ghellem marè. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Kehidupan dunia itu, semua yang ada itu adalah kesenangan yang menipu. Ah, mon terro ta' menipu, ah, ikuti berikut ini. Syah. Rèya lengan tang anga' rèya. Ta' langkong, Pak, ta' langkong, Pak. Saporana, Pak. Ya, marè, iyâ, Pak, iyâ. Jhângkolang ka sesepuh. Kesenangan yang menipu. Mon terro ta' manipowa, kesenangan sè ngoca' kesenangan menipu, èobâ' bân sampèyan ta' manipu. Terro taowa? Cantollaghi ka sè ta' manipu. Akhèrat itu kan ndak menipu. Mon akhèrat nèka èsebbhut tijaratan lan tabur. Apa? Tijaratan lan tabur. Dhâghângan sè tadâ' rogina. Jadi, tidak menipu itu. Dhâghângan sè tadâ' rogina, pastè èbâles bân Allah. Anapa? Jhânjhina Allah. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Jadi, kebaikan itu walaupun sekecil atom, pasti akan ada balasannya. Kejelekan juga begitu. Jhânjhi nèka pon. Tidak ada yang terlewatkan ghu-lagghu. Sampèyan ju'-toju' nganèka manabi ètarèma, ghu-lagghu pagghun èbâles sampèyan. Èbâles ghânjhârân. Padahal ngonjhur-ngonjhur nga' jârèya. Ya, arapa mon nyo'-nyo'? Ndak masalah. Betul? Ampon, dina jhâ' pelkot. Abba, enten ghulâ ta' aghâjâ'. Cantollaghi, cantollaghi ka napa? Ka akhèrat. San la ècantol ka akhèrat, ternyata, wah, noro' ta' manipu makè dhunnyana, wah. Pèssè sè èpakalowar ka parjuwangan noro' ta' manipu, itu pasti nanti akan dibalas berlipat. Sampèyan ghu'-lagghu' neng akhèrat bhâkal èpabhunga'a bân Allah. Amin. Bhâkal èpasenneng bân Allah. Amin. Bânnè ka polè, bânnè ghun sampèyan sè èpasenneng bân Allah. Mon alako kabhâghusân, ternyata san la sobung omor kita èpasenneng. Bânnè ghun kita sè èpasenneng bân Allah. Sèra, na' potona èpasenneng kèya. Na' potona èpasenneng. Sè melanjutkan ghulâ bân sampèyan èpasenneng jhughân. Tamenna sèra? Tamennan rèng seppona. Sanèka lho. Ya, tapè ghâlânon, ghâlânon, jhân rèng compo' ghâlânon, nyo'on sapora, ngapunten. Ghulâ ngoca'a ka sampèyan. Ana' nèka mon terro tacantola ka eppa' sè bhâghus, terro tacantola ka embu' sè bhâghus, sajân bhâghus bilâ pas ngèrèng lalampana. Ngèrèng napa sè èkalako eppa'na bân embu'na, pas èterrossaghi, sajân cocok, klop, Pa'. Jhâ' sakèng emmor pas teppa' sè eppa'. Sret. Pas ghun berri' koncèyan, sekken, Pa'. Tek. Ndak, Pa'. Kènè' aku. Sè sossa tako' pas ta' ngèrèng lalampana. Pas ghun bu-ngambuwâghi rèng towana. Mon tang eppa' lambo', ya lambo'. Mangkèn pon ta' bisa. Mon ta' èterrossaghi lalampana. Ngartè? Èngghi kan? Mon parlo sampèyan pas ngoca', "Abdhina terro alakowa kabhâghusân. Èpasanta'na bân bapa' kèng terro mabhunga'a bapa' lem kobhur." Allah. Itu orang hebat. Abdhina terro mabhunga'a eppa', abdhina terro mabhunga'a embu', noro'a kabhâghusânna eppa', noro'a kabhâghusânna embu' abdhina, kèng èpalebbi'na bân eppa', èpalebbi'na bân embu', kèng terro mabhunga'a eppa', terro mabhunga'a embu'. Karna ghânjhârân sè èkalako abdhina, èatorraghi ka eppa', èatorraghi ka embu'. Bisa èngghi, ghi. Alebbiyân bapa', alebbiyân bân embu'. Bisa. Dâ' remma carana? Ya, palebbiyan maghi atanya carana. Ghulâ masa' tao. Jhâ' lakona eppa'na sampèyan, lakona eppa'na embu'na sampèyan. Jhâ' padâ ta' tao. Ompama, lambâ' eppa'na bân embu'na pernah asadhâka ka bhâlâ tatangghâ bân bulân sekian. Palebbiyan bân ghânèka. Pasanta'an. Mon parlo sampèyan bânnè ghun asadhâka ka bhâlâ tatangghâ ka ghânèka, palèbârân. Nga' ghi' bhuru, kaulâ luar biasa. È majelis shalawat nèka pas ghi' aparèng ka na'-kana' nè'-kènè', yatim ghâruwa. Aduh, Bang, Allah. Ghâruwa para rabu bhâkal èpataka hajat. Majelis nèka pas bâdâ errohna. Ghâlânon, Pa', Bu. Orèng nèka mon ghun ca'-bâca'an malolo. Nèka errohnya ghâruwa, setrumma ghâruwa, bâdâ kèng ta' cè' tèngghina. Tapè mon ghenna' bân kalakowanna, ghenna' bân sadhâkana, ghenna' bân tangèna, ghenna' bân pangabdhina, ghenna' bân pèlakka ka masyarakat, setrum ojhân tèngghi. Ngartè? Mangkana sampèyan bâdâ orèng cinta ka Nabi Muhammad sè lèbât sholawat, sholawat malolo. Bâdâ sè cinta ka Nabi Muhammad, ta' kaèbâr dâlâ sè maca sholawat, kèng lalampan Nabi Muhammad èlakonè kabbhi. Sholat sunnat, puasa sunnat. Udah. Sanèka nè. Sè ruwet nèka napa? Sholawat ta' asholawat. Lalampa sè nat-sonnat ta' èkalako. La jârèya ghu-lagghu mon bâdâ pangomoman ta' ngèdhing kadhibi'. Pengumuman untuk orang-orang yang biasa sholat malam, silakan masuk surga. Ta' tanoro'. Pengumuman. Siapa saja yang pernah berderma hartanya, silakan masuk surga. Ta' tanoro'. Pengumuman. Orang-orang yang mengajarkan kebaikan dan Quran, silakan masuk surga. Ta' tanoro'. Siapa yang sering mengaji, silakan masuk surga. Ta' tanoro'. Adâ' wah lè-tolèyan, dâ' mangko' rè kana. Dhâddhi, sampèyan kodhu andi' judul, malè tanoro'. Musleh kodhu andi' judul. Bân judul ghânèka jhâ' sèttong. Bâbâk bâdân pola mè' ta' paraddu sèttong, sèttong, dah. Èngghi? Enga' ghulâ nè pidato ta' paraddu, mama. Karena ampon la terlalu banyak entertainment, entertain, è-syuting, fotona panganger rowa. Èpajhâng nèng è rong-lorong. Dhâddhi kaikhlasan la ta' adâ' nèng è atè rowa la. Ta' sèpa' jâ. Toron dâri mobil, èbu'-karebbhu' orèng. Huduh, acora' apa, ro? Dâri sakèng bhungana orèng salaman, perko'-perko', nyo'-nyo' kabbhi. Yâ ta' napa jâ' kèng terro, rowa. Kèng ghumaghâ. Dâ' masalah. Kèng jâ' ta' santa'. Nyo'-nyo' kèya. Heeh. Heeh, ghi. Pola mè' nèka la korang ampon nilai è ajunanna Allah. Maka ghulâ kodhu alako kabhâghusân laèn. Pola nèng è pidato nèka korang, ta' paraddu sakalè, oma. Kodhu alako kabhâghusân laèn. Imma sadaka, imma ca'-bâca'an, imma nolongin orèng kalabân tenaga, imma aberri', apa sih, support kepada orang, motivasi kepada orang sè sossa. Pola mè' kalabân anu semangat, enga' ghulâ mangkèn apidato, embiyan pas teppa' ka masalana embiyan, akhèr pas semangat. Pola mè' ghânèka sè paraddu. Pola mè' pas kaluwarga sè parappa'na ghering abâ' ngerrèk. Pola ghânèka sè paraddu. Pola ana' sè entar sakola TPQ pas èaterraghi bân sampèyan. Pola nèka sè paraddu ka Allah. Paham? Pola ana'na embiyan sè entar ka mosolla, entar ka langghâr, entar ngajhi Qur'an, pas èaterraghi bân embiyan. Pola ghânèka sè paraddu ka Allah. Pola embiyan nompa' sepeda motor, pas ternyata bâdâ rèng adârâ', kor bânnè binè'. Binè' ètolong bân embiyan. Kor binè'-binè' pas lakè' ternyata, "Ka emma' embiyan, Lè'," èko. "Um, Pa', Nom." Èantara dilaonè yâ kona. Adârâ' embiyan. Adhu, adântè' orèng kotana. Torè ghunjing ka ghulâ. Padahal embiyan bânnè tojjhuwân ka ghânèka, ghi' èaterraghi bân embiyan. Pola mè' ghânèka sè paraddu ka Allah. Pola embiyan entar ka sabâ. Pas bâdâ patthok nèng è tabun, abu arè pon mèrè ka sokona orèng, duwâs rè. Pètajâ' bân embiyan, ketthok, ketthok patthok rè, ètajâ'. Das, èbuwâng. Bânnè masèpa' tabunna orèng. Tabunna orèng èkès-kès. Yâ, pas jhân lèbâr tanana embiyan. Jangan kalau itu, jangan ya, Dek, ya, jangan. Heeh, jangan. Jangan. Oh, ngirsit bangkit. Oh, iya, bener, bener, bener. Bener, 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 Pak, bener, Pak. Ngirsit bangkit. Sèt ngirsit bangkit tatanan orèng. Mengirsit bangkit. Bhâsa Indonesia apa, ya? Arè nyaman Madura diindonesiakan. Mengirsit bangkit. Padâ bân orèng adâ' sè kemma sèttonga, tidak ada yang pernah satu. Yah. Aduh, la ongghu. Ngirsit-ngirsit bangkit. Jangan. Atau, bâdâ atau kèya, lagi? Atau, embiyan andi' mobil, ternyata dilaonna bâdâ orèng lahir, Ka'dinto ternyata entar ka bidan, tadâ' kendaraan, mon nompa' sepeda motor angrat. Pas ngoca', "Cong, cong, cong, angghuy, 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 angghuy." Nèser ro binèna, "Yâ, angghuy tang mobil, yâ, Na'." "Ghulâ ta' onèng nyetir." "Dina, dina, dina, ènyarèyaghi tokang sopir." Pola mè' ghânèka sè bârâddu ka Allah. Cengngeng. Enga'-enga' ya, Rob. Pola sampèyan ajhuwâl kopi è rung-bârung. Pas ternyata bâdâ na'-kana' mangkat entar ka pondhuk ghi' nyèpper. Dâri ka'emma sampèyan bhidhârâ èko. Mondhuk èko. È dâlemma sèra. Dâlemma sèra sè nèka. Oh, èngghi bhidhârâ. Ngobângna napa sampèyan? Terro adhâ'ârâ ghulâ, ngobângna rojhâk. Oh, torè, ngobângna rojhâk. Tello'an. Majâr duwâ' bhidhârâ. Sèttongnga ampon cokop. Pola mè' ghânèka sè bârâddu. Betul? Bâdâ orèng bârpan rèsè'-rèsè', ro, sè'-rèsè'. Paton-tonton lakè binè dâteng dâri sabâ. Sala sè'-rèsè' paghi' kèlaman. Tar, tar. Pangoca', "Ka'emma sampèyan, Ka', Bu'? Enta' ka'emma sampèyan, Bu'?" "Molèya, Lè'," kowa, "molèya, Lè'. Torè, torè noro' ghulâ." Sènèngnga. Pola mè' sampèyan nemmonè belijjâ, tao belijjâ? Sè konèyan, no? Pabi' sampèyan, anu, nèka nè, pas ghi' èpasènèka'aghi bân sampèyan. Sè so'on, ro. Pas èpasènèka'aghi bân sampèyan. Pola mè' ghânèka sè bârâddu. Otabâ bâdâ orèng entar ka pasar, belijjâna ghâru, pas ghi' èpaongghâ bân sampèyan ka attas motor. Pola mè' ghânèka sè bârâddu. Ayo banyak jalan maso' sowarghâ. Bismillah. Lah nèka, panitia rè. Anè panitia nè marè ta' marè, ten? Ta' marè. Anapa? Arè molè bânnya' sarkana. Nombuk marèna rè. Aro teng-maghânteng asaragaman ro èpasapona marèna. Pola mè' rèya sè bârâddu. Bongkowan. Pola mè' nèka, Ustaz, sè bârâddu. Ala bulu-ombulu. Aro satèya bulu-ombulu ghebber-ghebbheran. Marèna sapa toron, no? Pola mè' nèka sè bârâddu. Enga' fotona ghulâ nèka, èpatoron, paghâbây pajemmorna la'as. Sareng fotona Gus Rosi. Pola mè' ghânèka sè bârâddu. Ghulâ, mon sampèyan enjâ'. Ngartè? Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, napa polè sampèyan pas ghu-lagghu sèmèter-ater ka embu'en, Bu'? Marè messa' sampèyan, Bu'. Ko' sakè' kabbhi, yâ, Bhing. Pon ta' osa messa', nèka jhuko'en, nèka anona. Ghâghâ. Jhâ' rèng sè bâdâ è embu'en èpatompes. Pengumuman apa, Ji? Pengajian. Èbâghi ka ghulâ, napa, Ji? Oh, èngghi, kalangkong. Yâ, pola mè' rèya sè bârâddu. Bukan bâdâ tètem. Èngghi, kan? Lah, nga' nèka tim-tim nèka. Tim multimedia, waro, sè motor, sè ngota' nyo'-nyo', ro. Jhâ' nyarè momen, ro. Kemmo sè foto, no. Wah, tas. Tas. Pola mè' ghânèka sè bârâddu. Jhâ' rèng nèka napa? Niyaddhâ abâ' kèng terro mabhunga'a tuan rumah. Terro mabhunga'a. Nèka mon pas ghâbiyâr tuan rumah pas bhunga. Pola mè' nèka sè bârâddu ka Allah. Pokokna sampèyan nyarè nga' ghânèka, yo. Sè jâ-moljâ nga' ghânèka. Bâdâ ulama lambâ', pèrengngaghi. Bâdâ ulama lambâ'. Nèka lambâ' nèka ghi' jeddhing orèng kan usaha essè'èn, ghuru. Adâ' sènyor lambâ'. Nèka can co'-ngèco', can. Dhing-jeddhing orèng, ghuru, èpossa'è co'-ngèco', can. Ternyata pottrana ka'dinto dhâddhi ulama besar. Bâdâ polè. Rèng-orèng nèka para rabu, pottra-pottrana rèng molja-molja, ternyata mon tamoy entar ka romana, sandalla ghuru èbâlikaghi. Sandal lo, sandalla tamoy ro èbâlikaghi, èbâlikaghi. Ghânèka ternyata pottrana dhâddhi rèng molja. Padâ ta' ètemmo nè. Ènga' sampèyan ka tamoyan, ghuru nèng è romana bâdâ tamoy, jhâ' angka'è bhânta malolo. Bâdâ aèng bâghi, bâdâ kopi bâghi. Yang kaè bânta. Yâ tamoy jhâ' nyè-nganyè. Mon ghun yang kaè aèng, ta' osa paghi' empèyan ghi' tabân-tabân sorombân, lè' molèn pas ngoca', "Dhu, tadâ' yang ghep kencing manis." Ampon, ampon, ampon. Ta' ollè. Jhâ' ngoca'an sanèka empèyan. Dinah ampon. Dhâddhi, apa, tuan rumah bâdâ tatakramana, tamoy jhughân bâdâ tatakramana. Apa sè èbâghi? Ampon. Dinah. Apa yang ada itu lebih baik daripada tidak ada. Ya, apa adanya lah, jangan sampai ada apanya. Lebih baik jadi orang itu apa adanya. Jangan sampai jadi orang itu ada apanya. Karena kalau orang itu ada apanya, itu berarti tidak ikhlas. Berarti melakukan sesuatu karena ada maksud di balik itu. Berarti ada apanya itu. Mon orèng ikhlas, apa adanya. Betul? Èngghi. Alhamdulillah. La tao la. Dhâddhi marèn mon ètanya'aghi, "Rabu, Kè Musleh?" "Iyâ." "Apa isèna pangajiân?" "Apa adanya." Apa adanya bârâmma? Ya, mon ta' entar, Pan. Ta' tao ka apa adanya aja. Arapa jân apa adanya? Apa adanya lebih baik timbang ada apanya. Apa adanya rèya lebih baik daripada ada apanya. Pajhân sè lakè, "Duh, ghilâ la." Kata-kata itu kadang bila dibalik itu nilainya beda loh. Sama seperti kerja sama dengan sama kerja, beda. Kerja sama itu punya niatan komitmen untuk bekerja sama. Tapi kadang-kadang untuk diajak sama-sama bekerja, ta' endâ' jâ. Laghun ro-nyoro mènta mangkèn. Oh, mangkèn sapa tao? Sè dhisèro padâ na', dina, desa. Kok lagghu' Faisal tè' mangkèn ghârighin, yâ. Ghulâ sè lebur mon neng organisasi nè bilâ bâdâ kalakowan, jhâ' mèlè, jhâ' jiyâ binè tang kalakowan, jhâ' sanèka. Bilâ lo kepentingan bersama, la kalako mangkèn binè lakona. Arowa kopa. Berarti kan terjadi. Mon rè-èrèyan, jhâ' jiyâ bâdâ anun, bâdâ seksina bi'-dhibi' jârèya. Ma' bângko soro alako, bâ ta' marè. Ayo, nè. Jangan sampai ada apanya. Harus apa adanya. Ta' osa kèr neng organisasi ini job deskripsinya dua ma' job. Lepas paongka, ta' gua maghi mikirnya job deskripsi. Sè penting nèka hasil bersama, begitu loh. Gitu ya. Dhâddhi nèka karena hasilnya bersama, oleh musyawarah, bekerja sama dan sama kerja, mon bhunga, bhunga bersama. Ya mon todus para rabus, dus nodus sih, ada orèng ta' katempowan kadhibi', ya bersama aja oleh bersama. Begitu. Ngartè? Pas ngoca' bâdâ orèng, "Oh, ma' ngoca' bâjârâ mangarowa ta' puas." Ta' nèng nyala'aghi sèttong, jhâreng la bersama. Ya bhunga, bhunga bersama. Kobâsa ya, kobâsa bersama. Èngghi kan? Nyaman mon ollèna bersama nèka. Apa? Ghulâ bân sampèyan pas dhâddhi nga' nèka kan ollèna bersama. Ora mola, ollèna sèttong, na' bisa ya. Ajâriyâ ollèna èlong papolong. Ollèna èlong èpapolong. Enjâ' bhâsa Madhurâ kèr-pèkkèr bân ghulâ, èlong papolong. Iyâ, ghuru. Èlong? Iyâ, èlong èpapolong. Bhâsa Madhurâ kan sènè. Pangastètè sampèyan, bhâsa Madhurâ nèka. Èlong, iyâ, bhender. Dina, èlong papolong sè tarètanan, sapopowan. Iyâ, èlong papolong. Iyâ, bâri' la ngremmet dhâddhi salapangan. Dâ' rèng kèng ollèna èlong papolong. Bâdâna ngompa' pa-ompa'an. Pa-ompa'an. Pa'-ompa'an dhi' bânnè ghun empa'-ompa'an. Banyak suapan nasi. Betul? Iya. Lè berapa menit lah? 1 jam. Ta' kerassa sajjhâm, ya? Ya, mayu, ko' molè la. Nah. Mayu tako' mè' kèng èlong papolong ngarowa. Ghulâ ta' ganggu. Kita doakan lulusan siswa-siswi PAUD Aisyah Rahman yang diwisuda tadi malam, semoga ilmu-ilmunya bermanfaat. Ilmunya barokah, lembaga pendidikan ini semakin maju ke depan. Maju secara fisik, maju secara non-fisik, artinya apa? Lembaga pendidikannya maju, èbângon, èbângon, bângon. Non-fisik, barokahnya jân bânnya'. Amin. Morèdda jhughân jân bânnya'. Lembaga pendidikan Aisyah Rahman ka'dinto para rabu dibangun, ka'dinto para rabu bânnè ghun rèng pangoca', "Aro kèng kadhâru iro, aro kèng terro lata," tidak begitu. Mangkèn siapa yang akan mendidik anak-anak kita kalau tadâ' sè la ngalaèn? Jhâ' rèng eppa'na bân embu'na la ta' kèra mendidik, jhâ'. Malarat mangkèn. Èngghi, bâdâ kèng hanya, ya, ratusan lah. Sè bânnya' ribuan. Adâ'. Ngajhârna ngajhi, malarat. Enjâ' rèng ta' anan ta' ngajhi ka langghâr, ta' tao, jhâ'. San ghuru langghâr pas ngoca', "Eh, anan bâ'en pa' malem la ta' ngajhi, ko'." "Masa', eh?" "Iyâ, masa'." Metta dâ' iyâ. Pas bânnya'an, anu, ghuru ngajhina sè lebbi tao, sè rèng towana ta' tao. Sè lucu polè, ana'na kellas bârâmpa? Ta' tao. Mon ghun ana'na lahir taon bârâmpa ta' tao, bânnya' lambâna. "Taon sanapa ana'na sampèyan lahir?" "Dhu, ma' kaloppa." "Kèn, kèn ghâllu, kèn ghâllu." Pas kakana èyolok, "Bâ'en lahir taon bârâmpa, Na'?" "84." "Lha nèka 85." "Alèn nèka 86." "Ma' sanèka?" "Bân taon ghulâ." Nèka rèng lambâ'. Mon mangkèn bhunten ampon. Dua anak cukup. Laki-laki, perempuan sama saja. Kan sanèka ghi? Mon lambâ' 14 biasa. Mangkèn adâ' ècengket malolo. Adâ' ta' patè kalowar, jhâ'. Kèng tèngghâl makè nè'-sakonè' dhâddhi anak-anak yang berkualitas. Kualitas ketakwaannya kepada Allah, kualitas keilmuannya juga luar biasa. Al-Fatihah. Kita lanjutkan baca sholawat bersama Majelis Sholawat Riyadhus Shalihin. Èdu'aaghiyâ majelis ka'dinto terus berjalan. Terros jân bânnya' anggotana. Bân masjid nèka Wali Songo sajân ma'mur. Salat berjamaahnya jân bânnya'. Sè Jum'atan sè biyasa jarang-jarang. Ya, mon polana jarang lakar jhâ' bân Minggu. Ya, bânnè pas Jum'at pas bân arè. Sè jarang-jarang, malar moghâ bisa istiqomah. Amin. Malar moghâ salat berjamaah di Wali Songo bânnè namong maghrib sareng sobbhu, tapè dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, lengkap dan banyak berjamaah. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Manakala ada bahasa yang kurang berkenan di hati jenengan semua, mohon maaf, dan bila mana yang salah-salah, itu murni bodohnya Muhammad Muslih Adnan, dan bila mana ada yang benar, itu adalah karena fadl dari Allah. Ambillah yang benar, tinggalkan dan jauhkan yang salah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Èsoro adu'a. Kopa, orèng adu'a èkopa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع ودعاء لا يسمع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.